TGM Online Revival Program in kan in don hna. Hi Grace Ministry hi Bawipa thawngin amah sunparnak caah dirhmi, thawkmi a si. Hmuitinh tampi chungin van langhter ka duhmi cu Lai miphun zong nih Bawipa nih a kan tinhpiakmi a simi zultu ṭha tampi kan chuah khawh nakhnga ding caah rianṭuan ding le Pathian rian kha Bawipa nih a kan pekmi phrang cio hmang in kanmah le zawn cio in Bawipa rianṭuan duhtu Bawipa caah ser ka si ti a hngal i kan phahrang kha amah caah a pe vemi mino tampi sersiamnak hna kha timhlamh a si. Cucaah cun hi Grace Ministry ca zongah hin miphun hawi vialte nih thla nan cam i kan cam i hmai a kal chin khawh nakhnga Bawipa sinah bawmh nan kan halpiak nak lai le thla nan cam lai zong nak lai zong hi hmun hin keimah pumpak zong nih kan sawm ve hna. Tuzan tutan online program in kan tuahmi zongah zan fatin te thazaang nan chuah, thawngṭha nan i hrawm, thla kan camṭi hna. Nan cungah lawmhnak tampi kan nei. Hmailei zongah tu bantukin a lamkip in rem ah siseh, rem lo ah siseh, thawngṭha chim ding in thimmi kan si bantukin thawngṭha aupi kho zungzaltu miphun kan si khawh nakhnga pakhat le pakhat thla i campiak zungzal ko sih ti zong kha von nolh ka duh. Tuzan a dongh tiang te Bawipa nih lam a kan hruai caah a min thangṭhat in um ko seh. Tuzan zong keimah nih ka van in hruai hna lai. Keimah nih hramthawknak caah thla ka cam lai. Thla ka cam tikah Enoch le Remrem nih solo pakhat veve an kan sak piak te lai i cu hnu ah cun keimah nih thawngṭha bia ka chim lai i a donghnak ah kan dihlak tein kan umnak cio in Bawipa sinah thlacamnak kan ngei ṭi te hna lai. Hramthawknak ding caah thlacam hna usih. Pa Pathian, vawleicung khuazakip ah kal in na thawngṭha aupi dingah Bawipa na thisen in cawkmi kan sinak kha Cathiang chungah fiang tein kan hmuh i Bawipa Paul zong nih hi thawngṭha bia hi a rem ah siseh, rem lo ah caah siseh aupi zungzal ding kha Bawipa a nun in a kan cawnpiakmi fiang tein kan hngalh bantukin Bawipa tu lio dam lo lio le Bawipa zawtfah lio caan biakinn phak khawh lo lio caan zongah kannih na fale vialte zong Lai miphun zong Bawipa kakip hmun kip in online in na thawngṭha bia aupi kho ding in caan ṭha na kan sersiam piak caan min kan in thangṭhat. Tuzan zong Bawipa hi TGM program in Bawipa na thawngṭha aa hrawm ṭhan ding kan si. Bawipa nangmah nih sunparnak na co khawh nakhnga Bawipa hong kan umpi ko, thlua kan chuah ko, lam kan hruai ko. Bawipa na biatak hi tuzan zongah Bawipa ngaitu chimtu vialte nih a thar in kan nun ah kan pemh chinchin i biak awk tlak na sinak kha fak pin kan hngalh le sual ngaihchih in Bawipa nangmah zultu ṭha kan can khawh nakhnga tuzan kan program Bawipa thla kan cammi, thawngṭha kan chimmi, hlathiang kan ngaih laimi vialte, hlathiang kan sak laimi vialte he nangmah nih thlua kan chuahpiak ko. Na thiang thlarau ṭhawnnak kan umpi ko tiah Jesuh min sin thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Atu cu Enoch le Remrem sin in solo kan van ngaihnak caan a si lai. Tuzan ah kan dihlak tein i hrawm usilaw ti ka duhmi thawngṭha tlangtar ka duhmi cu Jesuh lawnglawng hi zumh awk tlak Pathian a si timi hi a si. Jesuh lawnglawng hi zumh awk tlak Pathian a si timi hi i ruah usilaw ti ka duh. Vawlei ah hin rel cawk lo biaknak a um. Biaknak hi a tam tuk. I biaknak kongkau a ṭialmi hna nih cun vawlei ah hin biaknak hi phun 4200 leng a um lai tiah an ruah. Hi hna biaknak relmi ah hin van relh lomi cu atheist pawl, biaknak a ngei lomi pawl zong hi an um ve rih. Tahchunhnak ah atu ram ṭhangcho paohpaoh ah tam ngai cangmi cu biaknak a ngei lomi minung pawl kha hong tam ngai a si. Hi vialte hi kan zoh tikah vawlei ah hin minung pakhat nih kanmah le ruahnak ah hmaanmi biaknak cio le kanmah le ruahnak cio ah biaknak hi pakhat hmah hmaan lo caah bia lo pin um ko ning tiah a ruatmi le hi kan um cio tikah vawlei ah hin zei biaknak set hi dah a hmaan ti hi a buai ngai cangmi chanthar mino hna ca lebang ahcun zei set hi dah. zei zei zawn set ah na ka dir lai ti hngalh awk ṭhalo tiangin hin vawlei ah hin a hnoksak ngai cangmi biaknak vawlei ah hin a si ti kha langhter ka duh. Cu tikah biahalnak a hung chuakmi cu cu zong le cu zat biaknak a um ahcun zei biaknak cu dah a hmaan bik kun lai ti kha biahalnak nganpi a si. Ziah kanmah le kan biaknak cio ahcun minung tampi nih an nunnak zong an pek ko ṭung, an suingun an chawva zong an pek ko ṭung, an caan vialte an pek i rawl hna zong a thla thla in an ulh cio ko ṭung, thil ṭha tuah an i zuam cio ko ṭung, mi bawmh zong an i zuam cio ko ṭung. An biaknak cawnpiaknak ruangah minung tampi hna cu tahchunhnak ah Buddhist hna cu nupi ṭhi lo bakin phungki hna an ṭuan i an chan chung ramlak hna ah an um ko ṭung. Cu an biaknak cu a hmaan kun lo maw? Ya Muslim hna zong an biaknak ca cun thi an ngamh ko ṭung. Bawipa caah nunnak pek cu thluachuahnak a si ti tluk in an nunnak hmanh ruat loin Bawipa caah an biaknak caah nun an ngamh ve ko ṭung. Zei biaknak cu dah a hmaan kun ti hi ruah lo awk ṭhalo a si. Cu tikah kannih cu Khrihfa kan hong si ve tik zongah hin zei ruangah dah hi biaknak hi zong le hi zat ah kei hi Khrihfa theng hi ka biak i Khrihfa chungtel theng hi ka si i zei ruangah dah hi Khrihfa member hi ka lak ve ti hi ruah lo awk ṭhalo a si. I a tam ngaimi kan lakah a tam ngaimi le Khrihfa tuanbia a tam ngaimi cu minung tampi Khrihfa tampi cu kan biakmi Jesuh Khrih hi ahodah a si ti kha fiang set in hngal loin Khrihfa chungkhar in chuah ruangah le Khrihfa ram ah hrin kan si ruangah Khrihfa tampi Khrihfa a min in a simi zumtu tampi zong kan um ve. Cucaah cun tuzan ah van langhter ka duhmi cu ziah kannih hi Khrihfa kan si, ziah Jesuh Khrih kan zumh, zei ruang ah dah Jesuh Khrih lawng hi biak awk tlak a si ti kan hngalh khawh i zei ruang ah dah Jesuh Khrih lawng hi Pa Pathian a si tiah kan hngalh khawh i biaknak 4200 leng hi zum loin ziah hi Khrih hi kan i tlaih, zei ruang ah dah Jesuh Khrih hi tlaih awk tlakmi Pathian a si ko ti hi kan hngalh khawh ti kha tuzan ah hin zeimawzat te van langhter ta ka duh. Jesuh hi Baibal nih a ti lengmangmi cu nupi ṭhi pa, mi fapa ti bantukin hin a hman lengmang. Ka zawn ah van langhter ta ka duhmi cu kan topic kan luh hlan ah Jesuh Khrih hi nupi ṭhi pa a si i kannih zumtu pawl a ṭhitmi kan si kha tawifiang tein cun Baibal nih hman lengmangmi biafang a si caah ṭhit umnak kan timi hi pehtlaihnak in a chuakmi a si. Cucaah cun pehtlaihnak ṭha kong kha kan van langhter ta ka duh i pehtlaihnak ṭha chuah khawhnak hnga ding caah introduction kha a biapi tuk. Introduce mah le mah theihhngalhnak kan i tuahmi kha a biapi tuk. Tahchunhnak ah nupi ṭhi ding kan si tikah hmuhmi nu paoh kha zuan hnawh i kaan ṭhit lai ti ngah lo. I theih ta a hau. Cucu khakha ka si, cucu tuahmi ka si, nang tah zeidah na si? Introduce va tuah hnu ah i ton ṭhan lengmang i bia ruah lengmang i sining i hngalh i sining dihlak i cohlan i i dawt te cu hnu ah cun pum khat sinak thih hlan lo nuva kan si lai tiah biakam in ṭhit um i chungkhar ser a si tawn bantuk khin Khrihfa kan si tik zongah hin zungzal nung ding in pumkhat si ding in Khrih nih a cawkmi kan nih kan nunnak ah hin Bawi Jesuh Khrih he introduce kan i tuah i ah Jesuh hi hodah a si, mi zei dah a si, zei bantuk dah a si ti kha kan fian i cu hnuah a sining dihlak kha kan hngalh i kan tlaihchan i kan dawt i kan cohlan i amah he kan nun kan hman ṭi dingmi hi amah thil dik zumtu pakhat kan ṭhan ding ning rak si. Cucaah cun Jesuh hi ahodah a si ti hngal lo pi in zumh khawh a si lo. Jesuh hi ahodah a si ti hngal lo pi in zeiruang dah zumhtlak a si ti hngal lo pi in Khrihfa si zong a ngah lo. Khati Jesuh sining taktak kha hngal lo pi in Khrihfa va si sawhsawh cu biaknak chungah va um a si i Jesuh Khrihfa taktak si khi a si lo. Cucaah cun zeitindah Jesuh hi kan hngalh kan fian i kan zumh khawh lai ti kha cawnpiaktu ṭha bik cu Baibal a si. Cu Baibal nih cun Jesuh Khrih cu kan fian khawh i kan hngalh khawh i zei bantuk dah a si ti kha kan cohlan khawhnak hnga ding caah hin Khrih kan sinah introduce a tuahtu cu, theihternak a tuahtu cu Bible ca hi a si. Cucaah cun Bible nih Jesuh Khrih hi kan sinah introduce a tuah ning, theihternak a tuah ning phun tampi chungah pahnih thum ten van langhter ka duhmi cu pakhatnak ah Johan pakhat pakhat pahnih kan rel tikah Jesuh Khrih cu Pa Pathian sin a rami dawkaw a si ti kha Bible nih a kan chimhmi a si. Pakhat pahnih a timi cu vawlei hi ser rak si hlan ah bia cu a rak um cang. Cu bia cu Pathian sinah a rak um i cu bia cu Pathian a si. A hramthawk tein bia cu Pathian he cun an um ṭi. Fiang tein ka zawn ah hin Jesuh Khrih sining a chimmi cu caan hramthawk tein Jesuh Khrih bia timi Jesuh cu a um cangmi a si. Cu Jesuh cu Pathian he khua a sa i a umṭi i a umṭi khua a sak ti lawng hmanh si loin Pathian hrimhrim kha a si. Caan hram thawk tein Pathian he umṭi cangmi a si. U le nau hna, Bible nih Jesuh Khrih kong introduce a kan tuahnak number one cu hi nan biakmi Jesuh hi hramthawknak le donghnak zong ngei lomi Pa sinah a um zungzalmi bia, Pathian sining a ngeimi, Pathian he umṭi zungzalmi Pathian dawk a si ti kha Bible nih a kan theihtermi a si. Hnu ah thuk deuh in kal te lai. A pahnihnak ah Johan pakhat 14 kan rel tikah bia cu minung ah a cang i kan lakah khua rung sa e. Cu Pathian cu kan sinah nung dingin van sunparnak kaltak in vawlei a rami a si ti kha Bible nih Jesuh kong in theihternak kan tuahnak ah hin fiang tein kan hngalh khawhmi a si. Ka bia ka nolh si ahcun Jesuh cu Pa sunparnak kaltak in kan sin ah khuasa dingin nung dingin a rami Pathian a si. Pathumnak ah Luke 2:52 a kan hmuhmi cu cun Jesuh cu pum lei in siseh fimnak lei in siseh a hung ṭhang i Pathian hmai le minung hmai ah mithmai ṭha a hmu. Pathumnak ah Jesuh Khrih cu kanmah minung bantuk tein vawlei ah hin minung sining za ah za ngei in khua a sa vemi Pathian a si ti kha kan hmuh khawh. Kanmah minung bantuk tein a rung nungmi a si. A ti a hal ah ti a ding ve i a rawl a ṭam ah rawl a ei ve. Pa Pathian kha minung in kan sin ah khua a rung sami a sinak kha Bible nih a chim. Palinak ah minung fa sinak ah a chim. Mark 6:3 ah Mary fapa lettama kha a si lo maw? Jesuh Khrih kha an van hmuh tikah ziah hi pa hi Mary fapa lettama pa kha a si lo maw? Jesuh hi lettama fa a si, minung fa a si bantukin rian fak in a ṭuan ve mi si. Lettama rian kha thazaang dih umnak in kanmah bantuk tein fak pin a ṭuan ve. Rian ṭuannak ding caah a kut ke thur hnawm hnga dingmi zong kha biapi ah a chia ve lomi minung kel ṭuan ning tein vawlei ah hin rian a ṭuan ve mi Pathian a si zong kha fiang tein kan hmuh khawh. Panganak ah Kolos 1:15 kan hmuhmi cu Khrih cu hmuh khawh lomi Pathian mui a si. Khrih cu Pathian fater sermi thil vialte hna nakin a cungnung deuhmi a si a ti. Panganak ah Bible nih Jesuh hi zei bantuk dah a si tiah a kan chimhmi theihternak kan tuahmi cu Pathian sining kha mithmuh kuttong in kan fian khawh nakhnga ding caah kan sin ah rami Pathian muisam a si. Pathian hmuh khawh lomi Pathian mui kha Jesuh Khrih hi a si ee. Cun Jesuh Khrih hmuh khawh lomi Pathian muisam kha a sinak kha fiang tein Bible nih a kan hmuhsak. Pathian kha fiang tein kan hmuh khawhnak hnga, kan theih khawh i kan fian khawhnak hnga ding caah vawlei ah a rong ṭummi Pathian a si kha kan hmuhsak. Jesuh kan zoh tikah hodah kan hmuh? Pathian kan hmuh i Jesuh nih a kan zoh ve tik zongah kan chungah a ummi Pathian ṭhawnnak kha a hmuh ve. Cucaah cun cu zawn te cu kan van fun si ahcun kan hngalh khawhnak hnga ding caah vawlei ah rong ṭum i rong ṭum in theihternak rong i tuahmi Pathian a si ti kha ka zawn ah hin langhter ka duhmi a si. Cacun Bible nih Jesuh Khrih hi hodah a si tiah kan sinah theihternak kan tuah ning, introduce a kan tuah ning kha ka chim cangmi kha ka van nolh a si si ahcun Pathian sinin a rami a si, hramthawknak le donghnak nei lo. Kan sinah nung dingin a ra, kanmah minung bantuk tein a nung ve, minung fa a si, a rawl ṭam ve, ti hal ve. Pathian sining kha kan fian khawh nakhnga ding caah hmuh khawh lomi Pathian mui kha vawlei ah rung a langmi Pathian Fapa a si ee a ti. Cun Jesuh Khrih kan biakmi hi Bible nih introduce a kan tuah dan hrimhrim hi fact thup in Bible nih hi dok a si tiah chimmi zoh hrimhrim ah hin kan biakmi Jesuh Khrih hi biak awk tlakmi Pathian a si taktak nak kha kan hmuh khawh. Dot hnihnak ah cu Pathian Fapa Jesuh Khrih a si tikah cun zei nih dah run zulh colh kan ti si ahcun nawlngaihnak ṭhawnnak nih a zulh colh. Barry Clare nih cauk a ṭial. Ca a ṭialmi chungah tahchunhnak pakhat te a ṭialmi cu tarpa te nih palik, palik angki aa hruk i whistle te kha a put i lamlai ah a dir. Motor ka tampi a um i amah cu lamlai ah a dir i motor kha an i pah sual nak hnga lo whistle cu a tum i kalnak lam kha a sawhpiak hna, cheukhat kha a dirter hna, cheukhat kha a kalter hna i motor mawng vialte nih khin cu tarpa te cu a nawl an ngaih dih ee. Kal u a ti hna caan an kal, dir u a ti hna caan an dir. Orhlei a kuih u a ti hna si cun an kuih. Siangngakchia pa te a va thawh ve. Cin bawngbi aa hruk. Angki hngawng pum aa hruk. Kaden chahpi aa denh. Whistle ca ken ve tikah lamlai ah a va dir. Anih cu meno siabala a ṭha. Lamlai ah a va dir i whistle cu a tum tikah motor pawl kha kalnak cu a chimh len ve hna nain zei motor mawngtu hmanh nih a nawl an zul duh lo i nehsawhnak tu in a pawng ah khan motor fakpi in an mongh hnawh lehlam e. Zei ruangah dah tarpa nakin a ṭhawng deuhmi, fimthiamnak zong ngei deuhmi, chanthar minung a bialah zong a ṭhami pa kha motor mawng pawl nih a nawl an ngaih lo i a tar cangmi, a dir hmah dir kho set ti lomi palik angki aa hrukmi tarpa te tu kha zei ruangah dah a nawl an ngaih kan ti si ahcun kha palek pa cu a hnulei ah rampi nawlngeihnak kha pek a si. USA tahchunhnak ah USA ram ah va seh law, USA palik va seh law, USA rampi nawlngeihnak kha kha tarpa te a hnulei ah um i kha tarpa te kha nawlngeihnak vialte pek a si tikah a ṭhawnnak le a tar a no ah khan si ti loin pek a simi nawlngeihnak pi ruangah khan motor mawngmi vialte nih a nawl an ngaihnak kha a si. Cu ve bantukin cun Jesuh Khrih zong hi vawlei ah kan minung sining in kan sinah a rung ra nain a hnulei in lei le van sertu Pathian Pa Pathian thil ti khawhnak ṭhawnnak vialte kha hihi ka fapa a si, ka dawtmi a si tiah cu ṭhawnnak vialte nih cun a dirkamh tikah cu Jesuh Khrih cu hi vawlei a rat tikah hin ṭhawnnak nawlngeihnak zeizong vialte in Pathian nih a ngeihmi vialte nawlngeihnak he vawlei ah hin khua a sami biak awk tlak taktak Pathian a si kha fiang tein kan hmuh. Cu nawlngeihnak kong ah cun amah Jesuh Khrih hrimhrim nih zei bantuk thil ti khawhnak nawlngeihnak ṭhawnnak dah ka ngeih timi kha a chimmi pawl kha kan hmuh i a tampi chung pahnih thum tein ka van langhter lai i pakhatnak cu Jesuh Khrih nih amah le amah kong a chimmi chung zeidah chim kan ti si ahcun sual ngaihthiam khawhnak ṭhawnnak ka ngei. Keimah cu sual ngaihthiam khawhnak ṭhawnnak ngeimi ka si. Sual ngaithiam khotu ka si. Mark a ngan pahnih pakua hlei khat ah kan hmuhmi cu mizengpa kha sin an ratpi. Mizengpa kha sin an ratpi tikah na sualnak kaan ngaihthiam ti maw a fawi deuh? Tho tuah na ihphah kha i put law kal ti dah a fawi deuh? Cucaah hmuhsak kan duhmi hna cu mi fapa nih hin vawlei cungah sual ngaihthiamnak nawl a ngei ti hi a si. Jesuh Khrih nih mizengpa damter tikah theihter a duh hna, mipi theihter duh hna, nihin nang le kei zong theihter a kan duhmi cu hi mi fapa nih hin vawlei cungah sual ngaihthiamnak nawl a ngei ti kha Jesuh Khrih nih theihter a kan duhmi a si. Phundang kan chim si ahcun Jesuh Khrih cu sual ngaithiam, sual ngaihthiam khawhnak ṭhawnnak nawl a ngeimi a si. Cucaah cu a hme hlei khat a timi cu mizengpa cu a thawh i tho tuah, na ihphah kha i lak law va ṭin kan ti tiah a ti. Jesuh hi sual ngaihthiam khawhnak ṭhawnnak nawlngeihnak Bawipa nih a pekmi Pathian Fapa a si. Pahnihnak ah Jesuh Khrih cu hi lei le van sertu Pathian kha ka Pa tiah a ti khotu pa a si. Johan 5:23. Cucaah mi vialte nih ka Pa cu an upat bantukin Fapa zong he an ka upat ve lai. Fapa, sorry, ka Pa a upat lomi paoh nih cun a, sorry, Fapa a ka upat lomi paoh nih cun a ka thlahtu ka Pa an upat lo kha a si. Pathian kha ka Pa tiah a titu pa a si. Pathian kha ka Pa tiah a ti khotu a si. Tinak nawl a ngeimi a si. Pathumnak ah Jesuh Khrih nih fiang tein a chim rihmi cu Pathian sin phaknak, Pathian hngalh khawhnak hi lam hi keimah lawnglawng ka si i keimah in dah lo in cun Pa Pathian hi hngalh khawh zong a si lo i a sin phak khawh zong si lo i zungzal nunnak lam hrimhrim a um lo timi van phaknak lam kha amah lawnglawng a sinak kong kha ralṭha tein a chim. Johan 14 5 7 ah a hme paruk ah Jesuh nih keimah hi lam le biatak le nunnak ka si. Keimah sinin ti dah lo cun ahohmanh Pa sin an phan kho lo. Atu cu nan ka hngalh cang caah ka Pa zong kha nan hngalh lai. Atu thawk hin nannih nih amah cu nan hngalh cang, nan hmuh cang tiah a ti. Amah kha zultu pawl nih an hmuh tikah Jesuh nih a timi hna cu keimah nan ka hngalh cang caah ka Pa nan hngalh si. Cucaah cun keimah hi lam le biatak le nunnak cu ka si i keimah sinin ti dah lo cun ahohmanh Pa sin an phan kho lo tiah Jesuh Khrih nih a timi kan hmuh. Palinak ah zungzal hmunmi ka si. Johan 8:58 Jesuh nih cun biatak kaan chimh hna Abraham hlan ah ka um cang tiah a ti. Zungzal in zungzal in a hmun zungzal mi a rak um i zungzal zong a um rih laimi Pathian a sinak kha a chim. Panganak ah minung muisam in aa phuangmi Pathian a sinak kha a chim. Johan 10:30 ah mifir cu thah duh le hrawh duh lawng an ra. Kei cu nunnak kha an ngeih i duhdim tein an ngeih nakhnga ding caah ka ra a ti. Johan 14 8 9 ah Philip nih khan Bawipa na pa cu kan hmuhsak law cu vial cu kan herhmi a si a ti. Hme pakuanak ah Jesuh nih nan sinah saupi ka um ko cang. Asinain na ka hngal rih lo maw Philip? Keimah a ka hmutu paoh nih cun ka pa kha an hmuh ve ko. Cucaah zeicahdah na pa cu kan hmuhsak na ka ti? Jesuh Khrih nih a sining kong fiang tein a chimmi cu keimah hi Pathian ka si. Keimah ka hmumi nih cun pa zong an hmuh. Zei ruangah dah nan sinah saupi ka um ko cang nan na fian khawh lo Philip? Keimah ka hmumi cu pa an hmu. Hi keimah lawng hi pa sin phaknak lam le biatak nunnak ka si. Cucaah cu a chimmi vialte hi Jesuh Khrih nih vawlei ah a rat tikah hin Bible nih introduce a kan tuah ning kha amah pumpak hrimhrim nih khan amah hmurka in a van fehtermi pawl kha kan hmuh. Vawlei tuanbia van pial ta usih law biaknak dang vialte anmah le anmah hi Pathian ka si tiah aa timi an rak tampi ko. Tahchunhnak ah Muhammad te hna, Gautama Confucius, David Koresh timi te hna, biaknak hmaan lo thawktu tampi an um. Vawlei ah hin keimah Pathian ka si tiah a aumi tampi an rak um. Sihmanhsehlaw kan biakmi Jesuh Khrih he an i dannak te a um. Zei ruangah dah annih vialte kha Jesuh bantuk kan biak hna lo? Ziah Khrihfa pawl nih annih hi biaknak hmaan lo an si tiah kan ti hna. Annih cu zumh awk tlak lomi Pathian a si tiah zei ruang dah kan ti hna? A ruang pakhat te cu Jesuh cu ka si tiah a timi vialte, a sining a chimmi vialte kha a tak in a sinak kha a langhter khawh dih, a proof khawh dih, tette a piah khawh dih. Cucu ka si timi kha a tak in a tuah khawh dih. Pathian ka si ti cu a fawite ko nain kha ka si a sinak kha a tak in langhter taktaknak ngeih kha a harmi a si. Keimah Pathian ka si ti cu a fawite ko. Sihmanhsehlaw Pathian sinak kha tette piah khawh, proof khawh kha a sinak kha a taktak in langhter khawh kha a harmi cu a si. Cu tikah Jesuh Khrih cu a sining a chimmi vialte he a tak in a tlinter khotu Pathian a si caah hin zumhtlak a sinak le Pathian tiah za ah za kan cohlan khawhnak a si. Jesuh Khrih nih a sining a chim rihmi pawl van peh rih ning law Johan 3:35 kan relmi cu Keimah cu nunnak changreu ka si ee. Hi bia hi zei lio caan ah dah chim kan ti si ahcun minung thong nga kha rawl a dangh dih hna kha a chimmi bia a si. Johan paruk 15 13 nan rel si sorry Johan paruk 15 in sorry panga in 13 nan rel si ahcun hi kong nan hmuh lai. Minung thong nga kha rawl a dangh hna i a chimmi cu keimah hi nunnak changreu cu ka si a ti. Johan pariat 12 a ti rihmi cu vawlei ceunak cu keimah hi ka si. Hi vawlei ceunak ka si ti a chim dih tlawmpal ah hin mitcaw a damter. Hi mitcaw a damtermi pa zong hi a mit hmaan a ṭha lomi kha van sersiam piak, power tlawm tukmi kha van chahter deuh, mit hmaan a serpiak khi a si lo. A nu pawchung a chuahka tein a mit a caw cangmi pa kha damtermi a si. Bible cathar chungah hin Jesuh Khrih nih hin mitcaw pakua hrawng a damternak hna hmuh a si. Cu tikah Jesuh Khrih nih cun keimah hi vawlei ceunak ka si ti tikah hin a dirhmun kha fek tein a tak in a tlinh lengmang, tlinter lengmang. Pathumnak ah Johan 11 25 kan rel tikah cun thawhṭhannak le nunnak cu keimah hi ka si. Hi bia hi zei lio dah a chim kan ti si ahcun nili a thihnak nili a si cang i a thu pah cangmi a hawipa Lazaruh thlan kam ah chimmi bia a si. Lazaruh cu nili rak thi cang, a rim zong nang cang, a rim zong a nam pah cang lai tiah a u a far le pawl nih khan an ruah. Cu tikah Jesuh Khrih nih thlan pawng ah timi cu keimah hi thawhṭhannak le nunnak ka si ti. Jesuh nih Lazaruh cu a fial ning tein a tho i thlan chungin a hung chuah zong kha kan hmuh. Cu tikah Jesuh Khrih cu thawhṭhannak le nunnak ka si tiah ti tikah hin a kaan a chim sawhsawh lo, a tak in a tlinter lengmang. A ti rihmi cu kei cu ni thum hnu ah thihnak in ka tho ṭhan lai. Mah thai hlei ruk 21 ni thum hnu ah thihnak in ka tho ṭhan lai a ti. Mah thai 28 kan rel tikah Jesuh cu a chim ning tein vailam cungah thir in an khenh chih hnu ni thum hnu ah thlan in a thawh ṭhannak kha Matthai 28 ah fiang tein kan hmuh khawh. Cucaah cun nolh ṭhan lengmang ka duhmi cu Jesuh Khrih cu zei ruangah dah biaknak dang vialte i an biakmi hna Pathian he aa dan kan ti si ahcun Pathian ka si an ti cio ko bu ah Jesuh Khrih lawnglawng hi Pathian a sinak kha a tak in tuanbia ah ca Bible cauk chungah mithmuh kuttongh in Pathian a sinak kha tlinter khotu cu hi kan biakmi Jesuh Khrih lawnglawng si. A min thangṭhat in um ko seh. Cucaah cun pumpak kan nunnak ca van pial ta ning law Khrihfa chungkhar in na chuah ruangah Khrih phung Khrihfa phung ah na um sual ve maw? Jesuh Khrih hi biak awk a tlaknak a tlak ning taktak in hngal fiang loin biaknak phung chungah kan um sual sawsawh lo dingmi hi a biapi tuk. Cucaah cun Jesuh Khrih hi a sining taktak in a fiang cang maw ti hi u le nau hna a thar in hal ṭhan kan duh ko hna. Keimah pumpak ka nun zong hi ka hin tette khan bantukin van chim ka duhmi cu Laimi cu Sunday school kai ah felmi kan si. Tanghra kan si tiang Sunday school kan kai hna. Tanghra kan awn tik zongah choir kan kai. Kei hna cu choir ka kai dih in khan hla ka hruai. Hla ka hruai piano zong ka tum ve. Mah tikah cun biaknak hin kaa ṭhen tawn lo ve. Mah tikah tanghra kan awng Bible sianginn hna kan kai. Mah tikah keimah ka nunnak lamthluan zong ka ruah ṭhan i aw ka rak nganh ko rua tiah nan hmai tette khan ka ngamhmi cu Jesuh Khrih hi a sining hngal bu tein cohlang i Khrihfa a simi ka si lo kei cu. Ka nu le ka pa kha Khrihfa an si ruangah Lairam ah ka chuah ruangah Khrihfa member in a ṭhangmi tu ka rak si. Mah ti ka ruah tawnmi cu hi Khrih hi biak awk tlak Pathian a sinak taktak tu hi thukpi in rak hngal hmasa ning law zeitluk in dah a va ṭhat hnga ti hi tuzan zongah hin ka ruah tawnmi kha nan sinah chim ve ka duh. Cucaah cun nang le kei zong nang zong tuzan ah hin Jesuh hi a sining taktak kha fiang bu in hngalh na hngalh i na fiang i na tlaihchan na daw i na cohlang cang maw timi kha question hal kan duh. Na fian rih lo ahcun tuzan kan theihmi Bible bia pawl hin ruat ṭhan in Bawipa sinah thlacam law ti kan duh. Bawipa hngalh kan duh ko. Ka si na ti ning tein na si taktak zong kha ka hngalh cang. Cucaah cun Bawipa vailam na thihnak in ka sualnak kha ka ngaithiam law thihnak in na thawhṭhannak in nunnak ka pe ko sawh. Nangmah kaan hngalh khawh nakhnga ka thinlung innka ka on Bawipa tiah nan um hmun tein thlacam ding ah kaan sawm hna. Cun Jesuh kha fiang tein a hngal cang i a piangthar bakmi na si cang si ahcun Bawipa thuk deuh in nifatin te ka nunnak ah hin thuk deuh in hngalh kaan duh ko. Cucaah cun na sining na chimmi vialte kha na si taktak ti zong kha fiang tein ka hngalh cang, ka zumh cang. Na dawtnak ruangah chuakmi kan i pehtlaihnak ruangah hin kaa lawm tuk. Na dawtnak ruangah kei zong na fa ka si ve cang caan kaa lawm tuk. Zungzal nunnak na ka pek caah hin kaa lawm tuk. Cucaah cun Bawipa, a ṭhawng deuhmi, a thuk deuhmi, a rum deuhmi, a hninghno i zeihmanh nih a hninh khawh lomi pehtlaihnak nifatin te ka nunnak ah hin Bawipa ka ngeihter ko. Zeihmanh nih hninh khawh lomi, a hninghno peng i a ṭhawng i a thukmi nangmah he pehtlaihnak Bawipa ka ngeihter ko ti kha kan thlacamnak siseh ti zong kha sawm kan duh hna. Dot hnihnak ka van langhtermi kha ka van fun a si si ahcun Jesuh Khrih cu ka si a timi vialte kha a tak in a tlintertu Pathian a si. Pathumnak ah Jesuh Khrih cu zumhtlak a sinak hi profet pawl nih a kong an chimh chungmi bia pawl in hin fiang tein hmuh khawh a si. Jesuh hi zei ruang dah kan zumh timi hi ruang tampi kan kawl kan hawl khawh men lai nain kaltak awk a ṭha lomi cu a kong profet pawl nih an chim chungmi vialte a tlinnak kong a si. Cu tikah Luke 24 44 ah mah Jesuh bia hrim kan hmuhmi cu cun annih cu a thawh hna i nan sin i ka rak um lio i kaan chimhmi hna kha mah hi hrimhrim hi pei an si cu. Moses phungbia chung le profet hna nih an ṭialmi chung le Salm chungah keimah kong an rak ṭialmi vialte cu a tlin dih awk a si tiah a ti. Ka zawn ah Jesuh bia nih fiang tein kan hmuhmi cu Moses phungbia nih a chimmi vialte zong keimah kong, profet vialte nih an chimmi zong keimah kong, Salm nih a chimmi zong hi keimah kong a si. Hihi nan sinah kaan rak chimh lengmangmi hna kha, kaan chimhmi hna kha mah hi pei a si cu. Hi Moses phungbia nih siseh, profet hna nih siseh, Salm nih siseh, an chimmi keimah kong vialte he a tlin awk hrimhrim a si ti kha Jesuh Khrih nih Luke 24 44 amah pumpak nih a fehtermi kan hmuh. Phundang kan olh si ahcun Bible cu hlun siseh, NT Bible cu thar siseh, hi chimmi bia vialte hi Bible cauk hi a thok in dong tiang hi Jesuh kong lawng te an si dih. Bible cu hlun OT chung ta vialte zong hi Jesuh ah a tlinnak nih Jesuh hi midang vialte he aa danter. Bible cu hlun i amah kong an chimmi vialte a tlinnak nih Jesuh hi Pathian ka si ko tiah a timi biaknak dang vialte an Pathian he a danter. Hi amah kong ṭialmi vialte rak tling hlah seh law Jesuh cu Muslim hna nih an zumh bantukin prophet pakhat bantuk menmen a si tiah nihin ah an kan ti ko hnga. Hi amah kong an rak chimchungmi bia vialte tling hlah seh law Jesuh Khrih cu Israel pawl Judah miphun pawl nih an zumh bantukin mi ṭhapa te a si tiah nihin ah an kan ti ko hnga. Southern Methodist University ah MDiv ka kai lio ah Judah pro, Jew professor pa kha an auh i lecture kan pek lio ah timi cu Jesuh Khrih hi miṭha kanmah Judah mi tuanbia chungah a kong kan rel tikin miṭha bak a si. A nunzia zong a ṭha, thil ṭha zong a tuah, duh a nung tukmi a si. Sinain Pathian a sinak hi cu ka thei bak lo e. Khrihfa pawl nih Gentile mi vialte nihin Khrihfa vialte nih Judah tlangval pa miṭhapa te Jesuh hi tluk i vawlei cungah a min thang dihlak in nan kan tuahpiak cu kaa lawm taktak tiah a ti. Cucaah cun Jesuh Khrih hi chimchung bia vialte nih Messiah hi bantuk si te lai ti an rak chimmi amah kong chimchung bia vialte kha rak tling dih hlah sehlaw Judah pawl nih miṭhapa an ti bantukin miṭhapa te an hin hi ti si ve ko hnga. Muslim pawl nih prophet pakhat an ti bantukin prophet pakhat in kan cohlan ve ko hnga. Kawl pawl nih Chin phaya an ti bantukin nihin hi ram thumnak pawl Pathian nitlak lei Pathian tiah zong auh sawsawh khi a si ve ko hnga. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih hi Pathian ka si mi a ti ning tein amah a chim ning in siseh, amah kong an chimmi vialte siseh, Bible ca hin dikthliar tein a tlin dih caah hin nihin hi al awk ṭhalo in Khrihfa hna nih kan biakmi Jesuh hi biak awk a tlak taktakmi Pathian a si hrimhrim ko ti kha fiang tein kan hngalh khawh. Cacun u le nau hna, Khrihfa kan si hi nu le pa Khrihfa chungkhar hrin kan si ruangah si lo. Biak awk a tlakmi Jesuh Khrih, Pathian Fapa kan caah nunnak a pe, sual ngaihthiamnak, kan sual a ngaithiam khotu Pathian, zungzal nunnak lam a kan serpiaktu Pathian a si kha fiang tein kan hngalh caah Khrihfa kan simi a si. Cucaah cun ka van peh a si si ahcun Cathiang chungin Jesuh Khrih kong chimchungmi vialte tlingmi tampi lakah zeimawzat te ka van langhter lai. Jesuh Khrih kong hi profet tampi nih an chimmi chungin a chuah hlan in a chuah lainak kong an chimchungmi pawl hi tampi a um. Isaiah 7:14 kan hmuhmi cu atu cu Bawipa hrimhrim nih hmelchunhnak aan pek lai. Fa a pawi liomi nu pakhat a um i fapa a hrin lai, a min ah Emmanuel a sak lai ti. NIV nih timi cu nuthiang nih va a ngei lomi nu nih fa a pawi lai, fapa a hrin lai ti khi a si. Phundang kan chim si ahcun nu ci in hrin a si lai a ti. Isaiah 7:14 ah. Galati 4:4 ah kan van hmuhmi cu sihmanhsehlaw caan cu a hung phak tikah Pathian nih a fapa kha run thlah. Nu chung khan a hung chuak i Judah mi nawlbia tangah khan a um. Galati 4:4 nih Isaiah 7:14 kha van tlintermi cu Jesuh Khrih cu nu chungin a chuak a ti. Vawleicung mi vialte hi nu ci lawng na chuakmi hohmanh kan um lo Jesuh Khrih lawnglawng a si. Nang le kei cu nu le pa an i ton hnuah vawleicung mi vialte cu nu ci le pa ci aa cawh hnuah chuakmi lawngte kan si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih cu Cathiang nih Messiah cu nu thianghlim nih fa a pawi lai i cu fapa hrin lai i cucu cu pa cu Messiah a si lai ti kha phundang kan chim si ahcun nu thianghlim in hrin a si lai nak kong chimmi kha tak in a tling. Rang tein ka van chim si si ahcun Jesuh Khrih cu Noah hrinsor in a chuak lai ti. Genesis 9:26 ah. Luk 3:36 kan hmuhmi cu Jesuh Khrih cu Noah fapa Sem hrinsor a si. Kha Sem hrinsor a si ti tikah khan Noah fapa Ham le Jafet te pawl kha hrinsor vialte kha kam ah van chiah hna i Jesuh Khrih cu Noah in Sem in a hung chuakmi hrinsor chungin a ra. Genesis 12 2 3 ah Abraham hrinsor chung na chuak lai ti i Galati 3:16 ah Jesuh Khrih cu Abraham hrinsor sinak ka fiang tein a hun langhter ṭhan. Genesis 21:12 ah Jesuh Khrih Messiah cu Isaac hrinsor, Isak hrinsor in a si lai ti. Luke 3:34 ah Jesuh Khrih Isaac hrinsor in a chuahnak kha fiang tein kan hmuh. Abraham cu fapa pahnih a ngei i Ishmael le Isaac an si. Nan theih zungzal bantukin Ishmael le zong nih fa tampi a neih ve, Isaac zong nih a neih ve tikah Jesuh Khrih hrinsor cu Isaac hrinsor lei khan lak a si i Ishmael hrinsor lei kha relh an si lo. Cu tikah Khrih a chuahnak hi step by step tein dot khat hnu dot khat in zoh tikah Bible nih a rak chim chung ning tein chan khat hnu chan khat in a tling thluahmah. Mah tikah van peh rihmi cu Jesuh Khrih cu Jacob hrinsor a si lai tiah Genesis 35 pakuan 12 kar ah kan hmuh i number 24 17 zong kan hmuh i Luke 1 le 33 kan rel tikah cun Jesuh Khrih cu Jacob chungin hrinsor sinak kha fiang tein kan hmuh. Isak nih fapa pahnih a ngeih hna, Jacob le Esau a ngeih hna i Esau hrinsor in si loin Jacob hrinsor in Jesuh Khrih cu a chuak lai ti ning tein Jacob hrinsor in Jesuh Khrih hong chuak taktak. Van peh rihmi cu Genesis 49 a hme pahra hong phak Micah 5:2 te hna nih cun Jesuh Khrih cu Judah hrinsor in a chuak lai an ti. Jacob nih fapa 12 a ngeih hna i Judah cu 12 lak pakhat lawng a si. A dang 11 kha Bible nih kaltak hna i Jesuh Khrih hrinsor cu Jesuh cu Messiah cu Judah hrinsor in a chuak lai tiah ti ning tein a hung chuahnak ah kan hmuh. Hebrew 7 hleili kan zoh tikah Jesuh cu Judah hrin a sinak ah kan hmuh. Cun a van i ṭhial i Jesuh Khrih cu Jesse hrinchor a si lai a ti ṭhan. Isaiah pahra a hme pakhat a hme pahra te hna kan rel ahcun kan hmuh. Luke a ngan pathum a hme a hme 32 ah Jesuh cu Jesse hrinsor a sinak kha fiang tein kan hmuh khawh. Judah hrinsor tampi lakah Jesse kha Pathian nih a thim i a dang hrin vialte kha a hrelh hna. A van peh rihmi cu Jesuh Khrih cu David hrinsor chung in a chuak lai tiah Jeremiah 23 5 le 6 ahcun a ti ṭhan. Luke 3 31 kan rel tikah Jesuh Khrih cu David fapa sinak kha kan hmuh. David hrinsor chuakmi sinak kha kan hmuh. I Bible hrimhrim nih hin voi 12 hrawng hi Bible thiammi pawl nih Jesuh Khrih cu David hrinsor sinak kha a langhter. Jesse nih fa pariat a ngeih hna i a dang pasarih cu Jesuh chuahkehnak kong ah hin tel an si lo i Judah tu kha David tu kha van tel a si. A donghnak ah khuaruahhar a simi cu kan chim cangmi Jesuh Khrih cu Isaiah pasarih hleili Jesuh cu nu thianghlim chung in a chuak lai ti kha a si. Matthai pakhat pariat ah Mary nih Joseph a vat lai te ah Jesuh cu a chan a hung phan i hmunkhat i an umṭi hlan ah Thiang Thlarau in Mary cu fa a pawinak kha kan hmuh. Cucaah cun Jesuh Khrih a chuahkeh lainak kong vialte chan saupi chung prophet pawl nih an rak chim chungmi vialte hi minung pakhat nih drama movie tial movie thlak dingmi script tial le tial ning tein video thlak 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 hon piahmi bantukin Jesuh Khrih cu mi khamhtu Messiah cu hiti hin dawkaw chuah te lai tiah rak chim chungmi vialte kha a tak in a tlinnak hi kan hmuh. Cucaah cun Jesuh cu a chuahnak kong ah chimchung bia vialte a tling dih ti kha hika mawn hin fek tein kan hmuh khawh i cu a chuahnak kong vialte an chimchungmi bia vialte a chuah lainak kong an chimchungmi bia vialte a tlinnak nih Khrih cu Pathian Fapa hrimhrim kan sualnak ngaithiam khotu zungzal nunnak lam Pathian a sinak kha fiang tein kan hmuh khawh. Biadang a van pial ta selaw Jesuh cu Pathian dang vialte lonh in hawi hlei in Pathian Fapa in a chuak. Pathian dang vialte a lonh dih hna. Sining dang te a nei. Pathian zaza a si. Cucaah cun Jesuh Khrih cu vawleicung biaknak thongli le zahnih nih Pathian ka si ka si ti a palhmi Pathian kha tampi an biak lio caan ah biak awk a tlakmi Pathian Fapa taktak cu hi Jesuh Khrih lawnglawng a si. Cucu Bible nih introduce a kan tuah ning in siseh, prophet amah nih amah kong a chimnak in siseh, prophet pawl nih a kong an chim chungnak a tlinnak tampi zathum in zanga kar a tling tiah prophet kong cauk ṭialmi pawl nih cun an ti. Khi vialte a tlinnak siseh, Jesuh cu zumh awk tlak sinak kan hmuh khawh. Jesuh Khrih cu a chuahnak kong lawng si lo, a tuah laimi kong zong kha Bible nih a chim. Isaiah 61 a hme pakhat le pahnih kan rel tikah Bawipa Pathian nih thlarau na ka khahter. Pakhatnak, sifakmi hna sinah thawngṭha phorh awk. Pahnihnak, lung a kuaimi hna damter awk. Pathumnak, sal i a tangmi hna sinah chuahnak thanh awk le thong chung i a ummi hna sin i sinah luatnak thanh awkah a ka thim i a ka thlah. Hi Bible nih hin Jesuh Khrih chuah hlan ṭhiamṭhiam in Jesuh nih a tuah laimi ministry rian kha phunthum a chim. Cucu sifakmi hna sinah thawngṭha phorh, lung a kuaimi hna damter le sal i a tangmi hna sinah chuahnak thanh le thong in thong chung i ummi vialte sin i luatnak thanh awk kha a si. Cucu zeitik dah hong tlin kan ti si ahcun Jesuh Luke 4 18 19 21 ah khan hong tling. Jesuh Khrih cu a chuahnak Nazareth khua ah khan Judah miphun pawl nih pumh tawnnak synagogue ah khan a va kal ve. Hi amah a ṭhannak khua si. Hi Luke 8 18 sorry Luke 4 18 19 hi Jesuh Khrih a voikhatnak a sermon a si. Sermon tawite a si. Cucu zeidah a tuah kan ti cun kan theih zungzal bantukin pulpit cungah a kai i cazual te kha a kau i a rel. Zeidah a rel? Atu kan van relmi Isaiah cauk kha a rel. Luke 4 18 19 ah an hmuh lai. Bawipa. thlarau cu ka cungah a um. Sifakmi hna sin i thawngṭha chim awkah chiti a ka thuh i saltangmi hna sin i luatnak thanh awkah ka thlah i mitcawmi hna sin i khuahmuh ṭhannak pek awk le hremmi hna luatter dingah a ka thlah. Bawipa nih a mi hna a khamh hna lai ding kum cu va thanh awkah ka thlah tiah aa ṭialnak hmun kha a rel ti. Luk 4:21 a van pehmi cu annih cu a thawh hna i a ti. Hi zawn hi hi zawn bia hi Jesuh Khrih dirhmun langhtertu kha si uar um tuk. Annih cu a thawh hna i hika cathiang caang hi nannih nih ka rel tikah nan theih bantukin nihin ni ah hin a tling cang tiah a ti hna. Isaiah nih Jesuh Khrih a ṭuan laimi rian vialte Messiah nih cun hi bantuk rian vialte hi a ṭuan te lai timi kha Jesuh Khrih nih Luka hon rel hon rel i sinagog chungah kha Isaiah ca te kha van rel dih hnu ah hme 21 ah zeiti hi ca ka rel hi nan theih tikah hin nan theih bantuk te hin nihin ni ah hin a tling cang e. A tuah laimi chimchungmi bia vialte zong a tling. A chuah lainak kong, a chuah lai ning kong chimchung vialte a tling. Zeidah a tuah lai ti kong chimchungmi zong kha a tling. Pathumnak ah a thih lainak kong chimchungmi bia pawl an tling. Isaiah 53 relnak a hme panga ah sihmanhsehlaw hma inn cu kan sual ruang a rak si i tuknak a huah cu kan ṭhat lo ruang a rak si. A inmi dantatnak in luatnak kan hmu i an tuknak vual in damnak kan hmu. Jesuh Khrih zeitindah a thih te lai ti kha thih lainak kong kha hmanthlak Isaiah nih a langhtermi a si. Kan nih Dallas ah hin kan i uar ngaimi pakhat um ko cucu John F. Kennedy thihnak a si. Kan hawile tete dada cun phak tik zongah kan kalpi tawnmi hna museum John F. Kennedy an kahnak a si. November thla 22 1962 ah American President John F. Kennedy cu Dallas a rak tlawng. Mi tampi nih an don. A pawngkam ah security pawl lungchung i amah humhimnak zohtu palek ralkap tampi an um. Amah a dongtu minung tampi an um. President a rak a rat tikah cun media tampi hmanthlatu an um. Mah lio ah cun President cu inn dot ruknak in an kai i thi. Thih tikah phak len sizung ah an kalpi. An kalpi a thi. Khuaruahhar a simi cu mi thongthong in a dongtu vialte, media tampi hmanthlak he hmanthlaknak a dir komi lakah zeitindah hman kan thlak lai ti hmanthlaknak hman i ting lo in le a nupi le innchungkhar kha an ṭhu ko i amah himnak ding caah a zulmi phalak bia palik tampi lakah an kah a thi ko nain nihin ni tiang te ho nih dah a kah, zei ruang dah an kah an hngal ko lo. Sihmanhsehlaw Jesuh kan biakmi Jesuh Khrih cu bantuk a si lo. A rak chuah hlan hrimhrim in a thih lainak kong, zeitindah a thih lai, zei bantuk dah a ton lai ti hi detail a dik clear bakin Bible nih hin a rak langhter cang. A chuah hlan kum tampi in chuah lainak kong chim chung lawng si lo, a thih lai ning kong lawng rak chim chung dih. Ka bia ka nolh si ahcun tuaktan cia dih ko in khin pakhat hnu pakhat in director khi um hna selaw tlinter hna selaw mah ca cun Jesuh Khrih zum lomi mi tampi nih cun Jesuh Khrih tham cu chimchung bibi vialte kha a hngalmi a si caah a tlin khawh nakhnga pei amah nih aa zuammi si ko lai cu tiah a timi zong an zumh lo phah a zum lotu pawl nih an chim phah tawnmi bia a si. Jesuh Khrih thihnak kongah a tlingmi tampi kan theih tawnmi chungin rang tein tlawmpal ka van chim hmanh lai. Pakhatnak ah Salm 41 pakua te hna kan rel tikah Zekhariah 11 12 te hna kan rel tikah Jesuh Khrih cu a hawile nih an leirawi lai. Leirawi a tong lai. A tong taktak. Messiah cu an zuarnak tangka in khan umsernak lo timi cawknak an hman te lai ti an hman taktak. Messiah cu a palh na lo pi in sual phawt a tong lai ti a tong taktak. Messiah cu amah a hremtu hna hmai ah khan dai te ka lo tein um lai ti Isaiah 53 a hme pasarih ni ti i an thah lio ah Mark 15 4 7 phunzai lo tein a um. Messiah cu cil an chak lai, an tuk an velh lai a ti. An tuk an velh cil an chak taktak. Messiah cu sualnak ngei lo pin mi kip nih an huat lai a ti. An huat taktak. Messiah cu misual he hmunkhat ah vailam ah thlai a si lai ti an thlai taktak. Messiah cu Salm 69 21 tithor dinh a si lai ti an dinh taktak. Messiah cu a kut le a ke vialte kha thir in khenh a si lai tiah Zechariah 12 pahra nih a ti. Johan pakul kan rel tikah cun khenh a si taktak. Messiah cu an nehsawh lai ee tiah Salm nih a ti. Luke 22 thum nga cun a tling taktak. Messiah cu a thilpuan pawl kha ralkap pawl nih camcawh fung an zuk lai a ti. A zuk taktak. Messiah cu a ruh a kiak lai lo tiah a ti i an thah tikah hin a ruh a kiak taktak lo. Messiah cu Pathian nih a kaltak lai, Pa Pathian nih a kaltak lai, Salm 22 pakhat, Mahthai 27 li ruk ah Bawipa nih a kaltak taktak. Messiah cu a ral hna caah thla cam lai, Salm 109 pali cam taktak. Messiah cu a hnak fung in fei in chunh a si lai, Zechariah 12 pahra, Johan 19 an chunh taktak. Messiah cu mirum thlan ah vui a si lai, Isaiah 53 pakua, Mahthai 27, 57 in 60 kar a tling taktak. Messiah cu thihnak in a tho ṭhan lai, Salm 16 pahra. Messiah 28 pahnih pasarih Jesuh Khrih cu a tho ṭhan. Cu Jesuh cu a tho ṭhan, Messiah cu a tho ṭhan lai, vancung ah a kai lai, Salm 24 pasarih pahra ah. Mark 16 19 ah Jesuh Khrih cu vancung ah a kai ṭhan taktak. Messiah cu Bawipa orhlei kam ah a ṭhu lai, Salm ruk riat 18, Mark 16 pakua a ṭhu taktak. Messiah cu misual vial sualnak man ah raithawi a si lai. Isaiah 53 panga 12, Rom panga paruk pariat. Jesuh Khrih hi a thih lainak kong, a thih lai ning, a dikthlir in chimchung bia vialte a tlinnak nih hin zeitluk in dah biak awk tlak Pathian kan ca nunnak a pe taktakmi, kan sualnak ca kanmah ai ah vailam ah thah a tong taktakmi, zungzal nunnak kan co khawh nakhnga nunnak pe taktakmi, thihnak zong nih a tei lo i thihnak chungah kan luatter i nunnak kan pek khawh nakhnga thihnak zong nih a tei lo i thihnak in a tho ṭhanmi vancung ah a kaimi Pathian a si. Cucaah cun Jesuh Khrih lianngan bik Jesuh Khrih thihnak in a tho ṭhanmi a si. Thihnak a tho ṭhanmi a si. Tuzarh zong hi thawh ṭhan zarh si. Jesuh kong pumpang ka ruah fatin te hi nihin ni tiang te zongah ka nun ah hin fak khun in zumhnak thazaang a ka pemi cu a thawh ṭhannak si. Jesuh bantukin a tho ṭhanmi an um bal lo. Jesuh thawhṭhannak kongah tuanbia in siseh, thil dangdang in siseh, tuanbia thiammi hna nih Khrihfabu tuanbia chungah ca an ṭialnak ah Jesuh a tho ṭhan lo timi caṭialmi an um bal lo ti hi mifim thiam hna i cawnpiaknak a si. Cu tikah Jesuh Khrih hi kan caah thihnak kan thawh khawh nakhnga ding caah thawh thawhter ṭhan kan si khawh nakhnga ding kan sinak hnga ding caah Jesuh Khrih a tho ṭhanmi a si. Korin kuat khat in kan van peh hna lai. Korin kuat khat dal hlei nga cang 14 ah. Cun Khrih cu thihnak in thawhter a si lo ahcun kannih cu chim awk zeihmanh kan ngei hnga lo i nannih zong zumh awk zeihmanh nan ngei hnga lo ti Paul nih. Khrih hi thawhter ṭhan si hlah sehla cu nihin ni thawngṭha chimtu vialte nih hin chim awk kan ngeih lo pinah ngai ve zong nih hin zumh awk zeihmanh nan ngei hnga lo ee. A hme pakul. Sihmanhsehlaw biatak cu hi si Khrih cu thihnak in thawhter a si i cucu thihnak chung i aa hngilhmi hna zong kha thawhter an si ve lai an si ve lai tinak amah khan a si. Biatak cu hi si Khrih cu thihnak in thawhter a si. Cucu thihnak chung i aa hngilhmi hna zong kha thawhter an si ve lai tinak amah khan a si. Cu Jesuh Khrih thihnak thawh thawh ṭhannak thawng cun Korin kuat khat dal lei nga cang cang sawma le cang sarih thihnak na mi teinak cu khuazei ah dah a um? Thihnak mi fahnak na pek khawhnak hmual cu khuazei ah dah a um? U le nau hna, Jesuh Khrih cu biak awk tlak taktak Pathian. Thihnak a tei a tho ṭhanmi, nihin sual man a thi ding nangmah le keimah kan nun ṭhannak hnga ding caah hi a thawh ṭhannak hi amah khan a si. Cu thawh ṭhannak cu zeidah a si? Thawh ṭhannak kan timi cu thihnak in nithum hnu ah Jesuh Khrih thlan chung a thawh ṭhannak kha a si. A thawh ṭhan tikah van ah a kai e. Van kainak cu zeidah a si? A thawh ṭhan hnu ah khan Jesuh Khrih kha van a kai colh lo. Ni 40 chung zultu pawl sinah pawngkam sinah aa phuang aa langh a si herhmi chimhnak. Ni 40 hnu ah khan Jesuh Khrih cu van ah a kai ṭhan. Kan biakmi Jesuh Khrih hi kan caah vawlei a ra i kan caah a thi i thihnak kha a tei i a thawh ṭhan i vancung ah a kai lawng si lo. Bible nih zeiti Jesuh Khrih hi a ra ṭhan lai. Jesuh Khrih a rat tikah cun kanmah dawt ding ah si ti lo, vawlei biaceih ding ah si cang. Vawlei biaceih awkah Jesuh a ra ṭhan lai. U le nau hna hin Khrihfa kan si tikah hin Bawi Jesuh Khrih a rat ṭhan lai nak kong hngakmi kan si hi theihter ṭhan kan duh hna. Jesuh Khrih nih vawlei hi bia a van ceih tikah bia a ceih din zei a cang lai kan ti si ahcun palinak ah Jesuh nih lei le van hi a pen lai i zungzal in zungzal tiang uktu bawi a si lai i lei le van hi Jesuh doh khotu an um ti lai lo. Khu vialte nih hin Jesuh hmai ah cun an kun lai i Jesuh cu bawi a si tiah an ti lai. U le nau hna, tuzan ah tharchuah ka duhmi cu Khrihfa chungkhar ah kan chuah ruangah Khrihfa chungtel si ding kan si lo. Jesuh Khrih kan biakmi hi zumh awk tlak taktakmi Pathian, zungzal a hmunmi, van kaltak in nangmah le keimah nih Pathian hodah a si ti kan hngalh khawh nakhnga a mui hrimhrim a rak a lakmi Pathian. Sualnak ruangah thi dingmi nangmah le keimah ai ah vailam cungah nunnak a pemi Pathian. Thihnak zong nih a tei lo a tho ṭhanmi Pathian. Vawlei cungah a ra ṭhan lai i hi sualnak nih a chuahpimi thil ṭhalo vialte bia a ceih dih hnuah a tlingmi uknak in van pennak in zungzal in zungzal tiang lei le van a uk laitu Pathian a si. Zumhtlak Jesuh a si ti kha nolh ka duh. Cu Jesuh Khrih nih cun a duhmi cu kan sin a duhmi cu Johan hleikhat 25 le 26 ah Jesuh Khrih nih a timi cu Martha kha keimah hi thawhṭhannak le nunnak cu ka si. Keimah a ka zummi paoh cu a thih hmanh thi hna sehlaw a thih hmanh thi sehlaw a nung ṭhan lai. Cucu ahohmanh a nung i sorry cun ahohmanh a nung i keimah kha a ka zummi cu an thi bal lai lo. Hi na zum maw ti. U le nau hna, Jesuh Khrih nih keimah hi thawhṭhan le nunnak ka si. Keimah a ka zummi paoh cu a thih hmanh thi sehlaw a nung ṭhan lai. Ahohmanh a nung in a nung i keimah a ka zummi cu a thi lai lo. Hihi na zum maw tiah Martha kha a ti. Jesuh kan biakmi hi thawhṭhannak le nunnak a si. Na zum maw? A zummi paoh zungzal, zungzal an nung lai. Jesuh Khrih bia a si. Jesuh Khrih nih ngatlai pali kawh hna nakin kan bia kan donghter lai. Mark dal khat caang 15 caang 17 kan hmuhmi cu Jesuh Khrih nih khan Galilee ram ah khan khual a tlawng i Pathian sinin a rami thawngṭha bia kha a chim ee a ti. 15nak a timi cu a caan kha a phan cang. Pathian pennak cu a phan dengmang cang a ti. A van pehmi cu nan sualnak kha kaltak hna u law thawngṭha kha zum tuah u tiah a ti hna. Hi zungzal a nung i kan caah nunnak pek in vailam cungah thi thihnak tho ṭhanmi Jesuh Khrih nih hin kan nun in a duh tukmi cu nan sualnak kha mertak u law thawngṭha bia hi zum cang tuah u law nan sualnak mer u law thawngṭha bia hi zum cang tuah u. A hme hlei sarih ah Jesuh nih cun a thawh hna i ka zul u mi tlaitu ah kan ser hna lai. Jesuh Khrih nih kan sin ah nihin ni zong a chimmi cu nan sualnak i mertak u. Nan sualnak i mertak u la thawngṭha zum u. Ka zul u law mi tlaitu ah kan ser hna lai. A hme 18 ah zultu pawl a kawhmi hna uar an um tuknak cu chikkhat te an sur kha an kaltak i amah kha an zulh colh le. Hika zawn ah action verb pathum kan hmuh. Tuah dingmi thil pathum kan hmuh. Pakhatnak, sualnak mertak nun. Thawngṭha bia zumh Jesuh Khrih zulh a si. Jesuh Khrih nih a kan fialmi cu zumtu le nau hna mi tlaitu a kan ser hna lai. Mi tlaitu ah ser hi siofung i ken i mi va sio si lo. Jesuh Khrih thawngṭha mi vialte nih an zumh i zungzal nun ah an hmuh khawh nakhnga ding caah a rem ah siseh, rem lo ah siseh, sual ngaihchih nun an neih i thawngṭha an zumh khawh nakhnga, sual ngaihchih nun thawngṭha zumh Jesuh an zulh khawh nakhnga ding caah zumtu vialte nih kal in thawngṭha chim kha Bawipa nih a kan duhpiakmi a si. Cucaah cun u le nau hna, Jesuh bantuk Pathian hi lei le van ah an um bal lo. Zumhtlak, bochan tlak, a dik taktakmi Pathian cu Jesuh Khrih lawnglawng hi a si. Cu zumhtlak a sinak cu Baibal nih amah kong introduce a kan tuahnak kan theih khawh. Amah nih amah kong a chimmi a tlinternak kan theih khawh. Amah kong chimchung bia vialte a tlinnak in a hmaan tiah nihin ah hin u le nau hna al awk ṭhalo in mithmuh kut tongh tente tampi in Jesuh Khrih Pathian a sinak kan hmuh khawh. Kanmah khamh awkah rung ṭummi Pathian a si. Cu Pathian nih cun na sualnak i ngaichih, thawngṭha hi zum law ka zul, mi tlaitu ah kan ser lai a ti. Cucaah cun unau tuzan ah pumpak nun a sawm kan duhmi hna cu Jesuh hi zumhtlak a si, na fiang in na zum taktak maw? Zumhtlak dawkaw a si, atu hi fian caan a si. U le nau hna hi Pathian nih hin vawlei ah hin caan sau nan um lai lo. Caan sau nan um lai lo. Vawlei hi nan kal tak te lai, biaceih nan si te lai dawkaw. Bible na kan ti lengmang. Jesuh Khrih a nem den a kan auhmi cu na sualnak i ngaihchih. Na sualnak i ngaihchih. Thawngṭha zum law hong ka zul. Mi tlaitu ah kan ser lai. Thawngṭha aupi. Cucaah cun sual ngaihchih i u le nau hna kan sual i ngaihchih i Jesuh hi Pathian a sining a sining taktak le a tuahmi khamhnak thawngṭha hi zumh caan a si. Cu thawngṭha cu a rem ah siseh, rem lo ah siseh, aupi zungzal hi nihin khamh a comi hna zumtu pawl kan rian a si. Cuacun tuzan kan thawngṭha ah sau ngai in van langhter ka duhmi cu Khrih hi zumhtlak Pathian dakaw a si. Amah bantuk Pathian an um lo. Zungzal hmunmi Pathian a si. Vawlei ah minung in a rak i langhmi a si. Sual ngaithiam khotu a si. Zungzal nunnak lam a si. Pa Pathian a si. A hmun zungzalmi a si. Kan a kan ngaithiamtu a si. Kan caah vailam a nunnak a pe siangtu Pathian a si. Cu Jesuh Khrih nih cun nihin ah kan auh hong ka zul u ra u nan sualnak i ngaichih u Pathian pennak kha a phan dengmang cang. Cucaah cun nan sualnak i ngaichih u law thawngṭha hi zum u ka zul u mi tlaitu kan ser hna lai ti u le nau hna Jesuh Khrih hi lunghring in um ding si lo. Khrihfa chungkhar kan chuah ruang lawngah a min in Khrihfa si ding kan si lo. Biak awk a tlak taktak i dawtnak in a kan daw taktak i a kan ser i zungzal nunnak lam zong a kan sialpiaktu Pathian a si kha fiang tein kan hngalh caah hi Jesuh hi lungawṭawm lo tein zumh i sualnak ngaihchih in amah khamhnak amah kan tuahpiakmi vialte a sining vialte zumh i amah sunparnak caah kan nun hman i kan rian si. U le nau hna, cu nun cu kan phak khawh nakhnga thlacam ding in kan sawm hna. Kan dihlak tein kan umnak hmun in thla kan cam lai i tuzan i thawngṭha kan i hrawm mi vialte te Jesuh Khrih hi Pathian taktak zumh awk tlakmi Pathian a sinak zungzal a hmunmi kan ca kan sualnak ngaihthiamnak ding caah van vailam aa thim i van kan phak khawh nakhnga ding caah thihnak in a tho ṭhanmi Pathian a si i awnem tein a kan au zungzaltu Pathian zeitik caan poah kan fuh tikah a kan cohlang zungzaltu Pathian a sining taktak in a cohlang i amah i a kan fialmi rian mitlaih mitlaitu ah kan ser hna lai ti bantukin vawleicung khuazakip ah thawngṭha aupimi kan si khawh nakhnga thla kan cam hna lai ti kha sawm kan duh hna. Kan dihlak caah Bawipa nih thla thluachuah kan pek pek ko seh. Thla cam ṭi hna usih. Pa Pathian, kan program zong zan hra tiang te lam na kan hruai caah na min thangṭha in um ko seh. Tuzan caan zong ah Bawipa biak awk tlak Pathian na sinak kha Cathiang in na kan hmuhsakmi zeimawzat te kha Bawipa hmunkhat ah kan van zohṭi ṭhan. Bawipa nang cu na bia hi thluachuahtu Pathian na si. Na bia cu hmual a ngei, Bawipa na bia cu kam hnih har van niamnak a har deuh. Bawipa minung hmurka nih a tlinh kho lo sihmanhsehlaw nang cu na bia kaa khat he thluachuah a pe kho mi nun thleng khotu le biak awk tlak Pathian na sinak zong kha fiang tein mi a hngalhter khotu Pathian na si caah na cung kan i lawm. Tuzan hi Bawipa na bia zeimawzat kan i ruahmi hi thawngṭha aa hrawmmi vialte kan nun ah Bawipa nangmah hi nu le pa nih Khrihfa chungkhar nih an kan hrin ruangah Khrihfa cang sawhsawhmi si loin biak awk tlak taktakmi Pathian na sining tein aan hngal i kan ca na tuahmi khamhnak le kan ai ah na thihmi na tuarmi vailam cung na kan tuahpiakmi vialte an in tuknak hmual in Bawipa kan damnak vialte le Cathiang chung na kan cawnpiakmi na sining vialte le hmailei ah ran bia na ceih lai i nangmah lawnglawng kan luatnak na sinak le Bawipa zungzal nangmah he na pennak hrawm ding in thimmi kan sinak a thar in kan theih i Bawipa na sinah lunglawmhnak bia chim nangmah kan in fuk khawh nakhnga na bia kan ca thluachuah ṭhan ko. Bawipa hi program zong hi zarhkhat chung Bawipa hla thiang in siseh thawngṭha in siseh thlacamnak in siseh Laimi hmun zakip i ummi vialte hmun khat te Bawipa nangmah bia i ruah kho ding in Bawipa nangmah na kan serpiakmi program a si kan i lawm tuk. Bawipa kan nih kan tuah khawhmi cu na fialmi rian ṭuan lawnglawng a si Bawipa thei tlaiter khotu cu nangmah na si. Bawipa zarh khat zarh hnih chung kan aupimi Bawipa na sunparnak rian hi nang nih chimtu ngaitu kan dihlak caah thluachuah ko. Bawipa hi The Grace Ministry zong hi Bawipa nang na sunparnak caah hmang ko. Minung porhlawt ruamkainak ca si sual nak hnga lo Bawipa nangmah thiang thlarau ṭhawnnak kilveng law vawlei cung ah thlarau tlau tampi a chanhchuahtu zultu ṭha tampi a ser sernak hriam ah hi Bawipa Grace Ministry zong hi nangmah nih hmang law Bawipa hi chung i ṭuanvo na pekmi vialte zong na thiang thlarau ṭhawnnak in Bawipa thluachuah pe hna law Bawipa nangmah nih an kar hlannak Bawipa lam hruai law cuticun hi ministry hi hmangin Bawipa vawlei cungah nang cu Khrih na si ti kha vawlei nih an theih i biak awk tlak Pathian na sinak kha an theih i Bawipa vawlei ah Jesuh Khrih cu Bawi a si tiah mi vialte nih khupbil in au khawh nak hnga ding caah Bawipa can tawk ṭhahnem in hi ministry zong thluachuah ko. Bawipa a donghnak zan tiang te zong lam na kan hruai caah kan i lawm. Bawipa thawngṭha a ngaimi vialte kan nunnak zong na kut thiang chung kan in pek. Bawipa biak awk tlak Pathian na sining tein aan pemh i aan zum i sual ngaihchih in Bawipa thawngṭha a cohlang i nangmah zultu ṭha kan si cuticun vawlei cung khuazakip ah kal in Bawipa mitlaitu na thawngṭha aupi zultu sertu ṭha kan si khawh nakhnga tuzan kan i ruahmi bia vialte hi nangmah nih thlua kan chuahpiak ko tiah Jesuh Khrih min sin thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Dam tein kan i tong ṭhan te hna lai. Pathian nih thlua in chuah ko hna seh.